E tópiko tabata Reino, kiko ta nos, di ki órganonan e ta konsistí, etsetera, i kon nos tin ku mira e lei di koho, e medidanan den dje, anto kikonan nos por kambia, drecha, i kon, laga nos bisa, e islanan por sera kabes huntu, bini ku un strategia pa nos por renegoshá e koho mas mihó. Pa locual ta e lectura awe tambe e iniciativa su tras, bo ta sinti cu esaki ta algo cu kisas ta bon pa tin den nos pueblo y den comunidad en general den islanan ABC? Sí, bo ta ripara riba tur e islanan, mi tabata eigenlijk ultimo dos tres siman na Statia, na Sint Maarten, awor aki na Aruba, bo ta ripara cu na tur e islanan tin hopi hamber pa informacion, anto esey ta algo cu nos por comparti cu otro sigur. Pa locual tambe ta e temanan cu bo a expone e ta hopi importante pa e pueblo ta bon informa riba e temanan aki pa nan por comprende e decisionnan cu e parlamento pero tambe Hulanda ta di un manera of otro impone riba nan. Sí, mi ta kere ku na tur nos islanan nos mester reintrodusí staatsinrichting manera nan ta yam'el na nos skolnan, pasobra bo ta ripará ku hopi hende no sa kon nos pais ta wòrdu goberná. Esei ta promé kos, bo mester komprondé tambe ku bo por kolaborá den Reino komo partner igual, no ke men ku mi ta koperá anto Hulanda mester manda riba mi. Anto nos tabata tin e honor pa tin un lider karibense pa bin papia tokante e relashonnan di Reino. No pa nos haña un storia di kon Reino ta hinká den otro for di un perspektiva hulandes, pero pa nos haña un perspektiva netamente karibense, mirando e dolornan ku nos ta wak, mirando e solushonnan ku nos por haya den e momentonan difísil ku Aruba ta pasando aden, pero no solamente Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i no ban lubidá nos rumannan tambe di Bonaire, Saba i Sint Eustatius. Pakiko ta importante? Pasobra ku den e simannan i lunanan aki ta bai tin hopi diálogo, hopi diskushon, hopi reflekshon ariba e tema di koho i landenpakket. Un di e pensamentunan ku nos ta konsiderá hopi importante pa lokual ta Reino i p'esei ta forma parti tambe di e kurso ku Fundashon Digna Laclay ta organisá ta un konosementu hopi bon di kon Reino ta funshoná, kon e statut ta hinká den otro, kon e derechonan i responsabilidatnan ta kompartí den Reino i esei ta algu ku nos a invitá tambe señora Suzy Römer pa splika. I banda di esei kiko ta e kambionan ku ta na kaminda pa e forma kon Reino ta funshoná. P'esei anochi ki ta importante, mensahe di Suzy tabata hopi hopi kla, hopi konbensente ku e koho i e landenpakket manera ku e ta na e momentonan aki no ta kombiní nos paisnan, pero ku nos mester por haña den nos mes e forsa i e konvikshon pa bai bèk na mesa ku Hulanda i yega na akuerdonan nobo pa nos garantisá kontinuidat di Reino Holandes den kual nos tur ta kere den.